Kembali lagi bersama kita channel sedikit lah ya. Oke, like sudah 24, sudah level 19. Tolong aku. Kok musuhnya gampang? Cari kasih aba-aba dulu bang. Maju maju maju. Ya sakit dadaku. Tolong aku. Kok musuhnya? Tolong aku. Kok musuhnya gampang? Jangan dulu lah ya, yang 1000 aja itu. Masih pakai mesin skin. Aku maju terus. Aku nggak pernah takut lu. Hai nona, kita Oh, ini loh guys, ini loh guys, ada tulisannya not fair gameplay, yang artinya kalau diartikan ke bahasa Indonesia, gamenya tidak adil. Kenapa? Ada secret feature. Coba langsung saja. Wih, satu orang lagi nih. Aduh, hantu. Kenapa jadi dua berapat? Ya iyalah, menang aku ya bakal pakai hack. Not fair gameplay guys. Jadinya ini memang didesain untuk tidak fair, tidak adil. Oke, sabar. Nah, ini loh guys, di sini. Nah, headshot, Mongo X name. Nah, langsung. Lo kan guys, langsung guys, bisa kayak begitu dong. Lo kan guys, bisa kan? Sama juga katanya bisa kayak begini lo guys. Wih, bisa kayak begitu guys. Wih. Galai muru. Wih lah, bisa gitu guys, bisa gitu. Tot. Langsung kamu time dong, kamu time nih ya. Bisa kayak begitu guys. Gak ngotak sekali ya guys ya. Tidak ngotak sekali. Main lagi. Seru ini guys. Seru banget perasaan.
Ah. Sabar. Nah, gitu. Oh alah. Ya, oke lah. Oke ya, oke. Oke lah. Wih. Woi, bisa gitu. Duh, apalah weh. Apa ini guys? Kepalanya kok bisa kayak begini? Apa ini? Patch kah? Apa Ya, guys? Patch deh guys. Tuh kan? Tuh kan guys, apa itu guys? Dipikirkan guys, ayo guys. Mus tembak bisa ini guys. Tuh kan? Mesti. waduh. Salah nih. Si kocak. Woi, kepalanya kok rusak. Tuh, apa itu? Tuh, kepalanya kok rusak semua, weh. Wah, curang sih. Kepalanya kok bisa rusak, weh. Kenapa kepalanya mengerikan kayak begini, weh? Weh. Kepalanya kok bisa kayak begitu, weh? Itu kenyang di mana? Ini. Loh. Loh, apa? Tuh kan? Wena lah, apa nggak wena? Ya. Wena dong, apa nggak wena ya? Duration no jutsu. Loh, apa? Apa? Kepalanya kok bisa di situ? Sebentar. Hihi. Mama, tolong, aku takut. Loh.
digaspol ada nggak? Apa ini guys? Gak sangat tidak masuk akal mapnya. Dari aku cari Main lagi lah ya. Kita hanya ngeprank orang-orang guys. Biar dikira kita hanya cheater, padahal kita nggak nge-cheat. Ya. Oke. Oh, mati. Oke lah, oke. Ih, ketemu sama orang ini lagi. Ya. Wih, ini lagi orangnya. Wih. Oke lah, oke. Kaget. Oke lah. Tat. Tungguin. Bisa. Tat. Kaget saya guys, tiba-tiba wang. Warababa. Gak ngotak guys. Game apa? Game macam apa ini? Game macam apa ini? Wo. Tolong Pak Prabowo, ini gamenya saya ini kenapa ini? Tot. Kasian banget. Tot lu kan? Itu weng ya kan? Lab guys. Tapi kok Mon, kok malah apa? Aku nantikan aja bah. Lu apa? Hot. Meleda. Meleda beu. Meleba. Meleda guys, meleda ya guys ya, meleda. Kok bisa kayak begitu guys? dari Main lagi. Cepet. aku cari Cepet. kita match kamu login match masih pakai matching skin aku maju terus aku nggak pernah takut pasti berdua denganmu hai nona kita Si kocak kita tinggal push sampai putus lama ini mah. tahun aku menunggu Sama aku. Cuma main sama aku. Padahal kita boyan, tapi kamu dulunya. Sekarang ku ganti skin gak sabar nunggu cari yang baru. Sekarang ku ganti skin gak mau tahu kita gantian di lobby. Sekarang ku ganti skin. gak sabar nunggu jadi
Aku cari fire, kita matching skin pada barang-barang pakai emo tanda. Hari demi hari ku tunggu kamu lagi. Match demi match masih pakai matching skin. Aku maju terus, aku gak pernah takut lose. Pasti berdua denganmu, hai nona, kita cheers. Ya udah, Kita push jangan sampai kita akhiri saja video pada hari ini. Bukan aku Semoga kita